Zakhaleni pano maizi zo kwambiri bwana Vegas Libenga zo kwambiri omvera athu amene wa la DPP ya 2014 to 2019 nawo pano ndakubweserani Katundu na matetule the director of women ku Southern Region olemekizeka Maria ya Manja muli bwanji atai tiri bwino kayo tiri bwino pano anthu ochuluka kwambiri akutionera anthu ali ndi chidwi akhala kuyenda nafe actually kuyambira muja tinatulusidwa mboma kuyenda nafe kuyenda mose muja amakusatirana kwambiri amakuziwana amakuona nawo akuoneni pafupi timafuna kuti Mungu apasa anthu achithunzithunzi cha zomwe zikuchitika lero kuno ku nyumba yachifumu ya private ya excellence Professor Peter Mutharika. Kuno president athu amene asankhidwa ndi Malawi ochuluka kwambiri akukumana ndi atolankhani kuti akambirane nawo zinthu ziwiri zitatu tonse timvera limodzi mkatimu koma ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chimene Mulungu walichitira dziko la Malawi kupezeka kuti Professor Peter Mutharika lero ndi president wa dziko la Malawi. Ndiye unali ulendo wawisa kuopsezedwa kutukwanidwa kunyozedwa koma Amalawi ayankula taona Professor Peter Mutharika for the first time akuvoteredwa ndi mtundu uli wonse wanu akuvoteredwa boma lililonse zimezi zikupereka chithunzithunzi chanji zikupereka picture yanji ku dziko maso kwa asogolera andera izizi zikutiuza ngati mtundu kuti Mulungu atha kuchita china chilichonse nthawi ina iliyonse komanso zikutiphunzitsa ife anthu andale kumakhala bwino ndi anthu chifukwa boma la MCP komanso achakwera analitengera dzikoli pena pake ponena kuti anthu anafika kukhala pa ukapolo ndiye Mulungu wachiona chimene chicha ukuona Professor Peter Mutharika atapanga chisankho atapemphedwa kuti ayimenso anaona mavuto a anthu anayima tiphunzira anthu andale kulemekeza Malawi tiphunzira anthu andale kugwira ntchito kwagwirira Malawi amayi osiyanasiyana akuvutika ana akuvutika anyamata akuvutika zonsezo achakwera sanafune kumvetsera lero tinawuza kuti pa 16 September Peter Mutharika azakhala president sanafune kumvera koma lero Mulungu watsimikiza chinthu chimene chichi ndeno tasimikizira nanu kuti ife sopano a DPP ndife anthu osindika tinali ndi zolakwika zathu mbuyo muja anthu amati ayi ino munkaipa munkaipa atsimikizireni anthu kuti takwera anthu otsindika. Ine ndifuna kwatsimikizira Malawi makamayi kwambiri komanso anyamata amene amagwira dziko linolo ndi anthu onse abambo ana athu kwina konse kumene kuli ana skulu kuti DPP yabwera Professor Peter Mutharika wabwera tikungobwera kudzachita chitukuko sichipani cha ndale ichi ife DPP sititchuka ndi ndale timatchuka ndi chitukuko timatchuka ndi kupereka chokudya kupereka madzi mijigo kupereka maskulu ndi zomwe Professor wabwera nkuona mukuona wanyamula maskulu aulere Professor wanyamula ngongole wanyamula fetereza kuwabweretsera Malawi ifeyo ngati kuchipani kwa DPP ndi amayi onse amene tikugwira ntchito ndi Professor Peter Mutharika tigwira ntchito molimbika ndiponso sititenga holiday momwe tateremu tili pa ground azimayi mwakonzera zotani chifukwa ground azimayi ndamene avota kwambiri kwambiri mwasamala motani azimayi tu Professor wayikira kali ma program Professor asamala azimayi ifeso tithandizira kuti ntchito imene Professor wayika iyende bwino kuli nkhani ya ngongole ziliko atsikana apite ku skulu maskulu ndi aulere tsopano kuli zinthu zambiri maudindo amene Professor atayike akuyika azimayi ambiri Professor watitsimikizira kuti ayika azimayi ambiri maudindo azimayi ambiri atsikana apite so mu college akaphunzire ndi zochitika ndi zambiri kwa basi komanso ife ngati chipani tikhala tikubwereranso m'mamidzi kukakonza magulu osiyanasiyana achitukuko azimayi kuti azimayi apite patsogolo komanso anyamata apite patsogolo ma department onse achipani akhala kugwira ntchito komanso boma lawo la Professor Peter Mutharika likhala so kugwira ntchito. Tatokoza kwambiri aizo kwambiri a director amayi kuno ku Southern Region pano titani ticheze ndi Apostle Khoviwa amenewo anali director amayi olemizeka amayi Maria Mainja tazana alongosolapo ma program amene achitike komanso kukusimikizirani kuti ulendo uno ndife anthu osindika
ulemekezeka aposo koviwa tikulandireni bwana. Tathokoza kwambiri. Mulungu muli bwanji? Ndili bwino kaya ino. Ah ndili bwino. Ziko. Koma pemphero ndi mmaliso atwa. Iya inanga kuswa zinthuzi ulendo onaliwa utali. Kwambiri. Ndipo mafunika Mulungu. Kwambiri. Ndipo mafunika mapemphero. Kwambiri. Otazigwedeza mpando wachifumu wa Mulungu. Kwambiri. Ndithu dwa. Koma ndi kunali kupemphera. Kuti zifika pene. Kwambiri. Kuti white wash ibwere. Kwambiri. It wasn't easy. Nkhondoyi inaliso ya uzimu. Ya uzimu. Ndiye ife timayang'ana uzimuko kuti nkhondo imene tiyimenya bwanji. Chifukwa mukati muone panachuluka mauneneri. Kwambiri. Aneneri ambiri anatuluka. Ndipo akafuna kulankhula amalankhula za negative. Osafunira zabwino Professor Arthur Mutale. Yes, majitika. Komano Mulungu amakhala ndi anthu ake. Amene akapemphera amamvera. Sikuti kungotuluka poyera nkumango nena izi nthawi zina umadzanena maganizo ako. Kumaona ngati maganizo a Mulungu. Tsono ifeyo ngati chipani cha DPP timakhazikika pokuti Mulungu wamva kulira kwa anthu ake. Ndiye wa dzutsa Professor Arthur Mutale kuti akaombole anthuwa wachotsa mu ukapolo wa chipani cha Malawi Congress Party kuti anthu aone kuwala. Chifukwa mukhoza kuona pamene tachokera 2020 kufika pano mmene katundu wabwerera mmene kwacha yathu yabwera sizauzimu izi. Mulungu sali choncho ya koma Mulungu amafuna anthu ake adzikhala mokondwa, anthu ake adzitha kutumikira mabanja awo ndi kutumikira Mulungu bwino. Chifukwa mavuto azachumawa anakhudza ngakhale ife azibusa m'matchalichimu chopereka chavuta. Chifukwa ngati munthu alibe chakudya pa khomo sangapeze yokapereka kuchalichi. Ndiye azibusa anaitenga ntchito pa miyoyo yawo aliyense. Tiye kuti naika ma prayer centers ma constituency 227 kuti anthu azipemphera. Kuti kunali anthu kuchezera, kunali anthu kusala kudya, kupemphera. Koma nkhondo zisinthe. Koma nkhondo yathu si yathupi. Kupemphera kwathu sili kana mapempherera pa Facebook. Kapena kunenera za negative. Mulungu amatikonda tonse. Mulungu amakonda Professor Arthur Mutale. Chifukwa chimenecho tinaona kuti Mulungu watiyankha mapemphero. Komanso mutu umene timautsatira chaka chino a return to a proven leadership. Fantu mukasochera pamene wasochererapo mmayenera mubwerere kuti mukabwerera muyambireso kuti njira nditi. So njira yopita chitsogolo cha dziko lathu la Malawi lino both dziko la uzimu ndi dziko lathu lino mitima ya anthu ikakondwera amene amabweretsa chimwemwe pa mitima ya anthu ndi Mulungutu. Ndeti Mulungu avomereza. Ndi chifukwa kuvomereza kumene kuja Mulungu achitira umboni ntchito za Professor Arthur Mutale azichitira umboni. Ndipo ndifuna ndalimbikitsa Malawi, ndalimbikitsa azibusa, ndalimbikitse ena onse akufuna kwabwino aliyense ngakhale a opposition amene aula MCP. Chifukwa sugar cha mtengo wake timagula mtengo ofana. Chimanga chiche timagula chofana. Tonse timavutika mofana. Ndiye tikuyenera kuti tigwirizane, kuti tikagwirizana tipite chitsogolo limodzi. Kuti dziko lilitukuke. Palibenso nthawi yokokana monga mmene amanenera Professor Arthur Mutale. Ndichiteriko zimene ankakonda kunena Bingu. Nyimbo yawo imene amayikonda kwambiri. Tiende pamodzi ndi mtima umodzi. Nditoti. Ayi zomwe kwambiri aposo koviwa chifukwa chotipasa nthawi kuti muyankhule nafe mucheze ndi Amalawi. Taona inu monga munthu achikulire mukhala utanganira pamalo pano. Timati tikupangeni lizi kuti mukapitirize kugwira ntchito zina. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. No, that was Apostle Koviwa amene wandithu nthawi ya boma lakale lija anakhalapo ndithu mlangizi wa president nkhani zoona zokhuza Ami Bingo. Ndiye pano tikuyita nabe ndithu anthu osiyana tikhale tikucheza nawo. Amene kuti joina pano ndi Dr. Collins Magalasi. Takulandira Dr. Ndathokoza. Zomwe kwambiri. Ziko. Pano tili live pa DPP page, official page. Anthu ochuluka mujachitira kamationera akutionera pano ndithu